Leitung thuthak, ZBC News, nisim, June ni 7, 2016. ZBC News thuthak tuamtuamte nisimin kong tangko uh hi. ZBC News tuni thuthak tuamtuamte a nuai-ah France gam buaina tuamtuam le India gam, Manipur gam sung buaina tuamtuamte, USA gam sung le leitung mun tuamtuam a haksatna tuamtuamte kong tangko ding uh hi. June ni 7 ni-in ah Imphal ah Thang meibet kiangah Kalate mi nih kikaplum hi. Hih kikaplumna pen a mi kithei loin kikan cian ci hi. A kikaplumte pen Manipur minam hi lo hi ci news panin genkhia hi. June ni 7 ni mah India gam sung Manipur buaina tuamtuamte lakah Manipur Student Association te in Delhi ah lamtawn zui-in nai 5 pan nai 6 tan lampi dung zui-in ah lungphona nei uh hi. Hih lungphona pen Inner Line Permit System pen a ngah baih theihtheih nadingin kumpi kiang ngetna hi a, kumpi in hih pen ngah baih nading le piak theih nading lampi mipite lametna pia cih thu gen hi. June ni 7 ni technology tuamtuam computer tawh kisai Google company in coincidence detector kici Jews minamte minzonna software khat pen tu-in hepkhiatsak ta hi cih thu genkhia hi. Hih pen bang hanga hemkhia hiam cih leh mipi in deih lo ahih manin hih pen a hepkhiat hi cih thu kiza hi. USA gam sunga tulaitaka President zoma a lian ahi Vice President Joe Biden in cancer natna nam pen tulaitaka siavuante kiangah hih pen nakpitakin nak ngaihsuta i hanciam ding hi. Hih natna pen Ebola natna nam mah bangin hanciamin lunghihmawh ngaihsuta a dam nading zatui pen manlang taka ngah theih nadingin hanciam mahmah ding hi cih thu genkhia hi. ZBC News kimawlna lam tuamtuam pawlkhat. Ronald Koeman in Premier League a dingin Everton panin ah manager dingin lut dingin genkhia hi. Amah pen USA dollar 7 million man dingin kigen hi. Arsenal in Leicester striker Jamie Vardy pen hong tung ding 2016, Euro 16 a dingin a min gelh khin ta hi cih thu kimawlna tuamtuam pan news kiza hi. Kimawlna tuamtuam a banah tulaitak Villarreal ah central defender Eric Bailly in Manchester United ah lut dingin gen, 34 million manin amah kici a, Manchester United manager Jose Mourinho pen kiangah gen hi. ZBC News, USA gam sung thuthang tuamtuam. USA Open ah kimawlna golf sat siam Tiger Woods pen kimawlna zom thei lo dingin gen hi. Bang hang hiam cih leh ama cidam lohna le natna tuamtuam hangin kihel thei lo dingin a nasemte in genkhia hi. France gam mi Ukraine gamgi ah thauvui thautang tawh kimu ahih manin hih pen a thu a kan uh ciangin ah hih kimawlna pen hih Europe 2016 kimawlna ah pen thauvui thautang tawh suamlum dingin amah pen a kithawi a va pai hi cih thu genkhia uh hi. Hih pen amah pen tulaitakin Ukraine in a matna tawh kizui-in thungah khum phot hi cih thu kiza hi. A beisa 2014 a vanleng kia Malaysia te vanleng MH17 vanleng pen Amsterdam pan Kuala Lumpur zuan dinga leng pen a kiatna hang pen Russia te kap hi cih thu kimawh hangin ah a thautang them kimu ta hi cih UN in. North Korea in thauvui thautang tawh kisai leitungah leitung zan theihna tuamtuam North Korea in nuclear pen bawl kipan kik ta uh hi cih vantung lam pan UN in a etna tawh teltakin musitset uh ahih manin hih pen UN in North Korea te nasepna pen encik mahmah hi cih thu tangkokhia hi. Lauhuai mahmah hih nuclear thautang pen tulaitak North Korea kikham zo lo cih thu UN in mawhsakna nei hi. USA Navy te tembaw-pi galvan a pua tembaw-pi pen Black Sea ah tulaitakin lutsuk ta diaidiai hi cih thu kigen hi. Hih pen Black Sea ah a lutna pen galvan teng tawh lutna pen gamkim Black Sea tuisanpi kuam khempeuh a gam neuneu buaina teng pen daihna hong om theih nading le hih tuipi tungah kumsima gal kimawlna USA in tua kuamah a sindenna ngeina hi lel hi cih genkhia hi. Hong tung ding USA kumpi kidemna ah USA kumpi kidem ding Democratic Party ahi Hillary Clinton in 2016 kumpi a dem ding pen dem zo kha dingin mipi in upmawhna nei uh hi. Republican Donald Trump pen mipi in zo dingin lamen uh a, ahi zongin hih gel pen tu laitak kidemna a nasia mahmah hong suak ahih manin mipi in kua vote ding An nek tui dawn mehgah kisia pen USA in 370 million man dingin tangko khia uh hi. Thukimna Siangam thautawi kipawlna nih in Kawlgam tawh thautawi namneu thautawi tuamtuamte tawh kipawlna ah thukimna minthuhna neih ding vai-ah nei lo ahih manin hih pen United Wa State Army le Myanmar National Democratic Alliance Army in Kawlgam thautawite tawh kipawlna ah Panglong ah kihel dingin kiza hi. Hih pen tu laitakin ah Kawlgam sung buaina tuamtuam le Kawlgam i kikhel nadinga mai a nawt laitakin thautawi nam tuamtuam singnuai mite le state tuamtuam pana thautawi namte in nakpi takin ah hih Kawlgam khantoh nading le mainawt zia ding pen hih bangin thukimna le kipawlkhopna a om kei le khantohna om lo ding hi ci ahih manin tu laitak Kawlgam sung khantohna a manawt sungin hih thautawite tawh thukimna neih baih semsem dingin thu tangko khia hi. ZBC News nisim kong tangko uh hi. Smartphone te panin ZBC News nisimin ki-en thei ding hi. ZBC News tangko Pau Thawn Kap.